mô tát sa bhê kô vẹ tàu ra hạ tàu sa mà sa mputha sa nè mô tát sa bhê kô vẹ tàu ra hạ tàu sa mà sa mputha sa nè mô tát sa bhê kô vẹ tàu ra hạ tàu sa mà sa mputha sa រតនតយសៈវន្ទាមីទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ភិក្ខុធម្មាអលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណម្យកំបងអញ្ជលីនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ៣នៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពការមកលើសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំប្រកាសណាលោកម្ចាស់ភិក្ខុអគ្គធម្មោសួនសំអាតហៅលោកតាសុចបុកលហុងក៏បានវិមន្តគង់ឋិតនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះផងដែរ ចម្រើនពរញាតិញោមបាសកបាសិកាលោកយាយលោកតាទាំងអស់នៅក្នុងពិធីបុណ្យវិច័យ៤មានទាននីតិប្បដីម្ចាស់បុណ្យដែលបានប្រព្រឹត្តធ្វើហើយនឹងបាសកបាសិកាដែលបានជើញចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យនេះគឺជូនបាសក៤ប្រឿងគម្រប់97ឆ្នាំ កណ្ដាលមុននេះបន្តិចខ្ញុំប្រកាសថាសម្ដែងនៅខាងបន្ទីនាង ແລະໄດ້ຈັບນະໂມຕະສະພຽງມາແຕ່ມດອງແນ່ເຕດຕະລະແຮງພຽງទៅຈອບລະມວງໃຫ້ກໍມາບັນຕໍໃນທີ່ນີ້ນັ້ນປະມານຕາມໄປເວລີຕື່ບັນຕໍទៅມະກະໄລຕິດວິທີມົງກົນການສໍາດາຍທົ່ວເທດສະນາໄດ້ໃນຂ້າງກົບທົມເພາະໃນຄູຄົນດໍາໄຣຕຶດຕິດ ກະນາຈັ່ງລົງຈໍານັ້ນມັນແມ່ນແຕ່ນັກສໍາລອງເດນັກກົບທົມນັ້ນກໍລົງຈໍາໄດ້ຈັ່ງການສໍາດາຍທູບາທມານັ້ນກໍຕໍຕາມໄປເວລີນັ້ນຕາຍໂດຍຕະຈຽກຕະຈຸມນະថ្ងៃນີ້ນັ້ນພຽງມາໃຫ້ມັນດັ່ງຊິແນ່ດັກ កំណត់ថ្ងៃបុណ្យគិតថាថ្ងៃនេះហុងស៊ុយអីយ៉ាងម៉េចមិនដឹងទេដូចធ្វើច្រើនគ្នាញាតិញោមអាត្មាចន់នៅខាងទឹកជោនោះមកកន្លែងតែពន្លើកឲ្យទៅព្រឹកតើនៅលើកទៅព្រឹកមកកន្លែងអញ្ចឹងឃើញកន្លែងខ្លះនិមន្តណែថ្ងៃនេះត្រូវទៅទេសនៅត្បូងឃុំទៀតណែប៉ុន្តែទៅអត់រួចអញ្ចឹងបានអាត្មាចេតថា ប្រហែលជាមើងថ្ងៃហៀវថ្ងៃហុងស៊ុយអីក៏មិនដឹងបានជាជន់គ្នាច្រើនណាស់ថ្ងៃនេះ ក៏ណាអញ្ចឹងនៅក្នុងពធទេសនាមុនមិញនោះទេសនៅបទីនាងក៏លឺភ្លេងការដែរណាហើយមកហើយណាក៏លឺភ្លេងការនៅក្បែរមកខាងស្ទឹងដែរនឹងយ៉ាងណាក៏ ធម្មតាញាតិញោមកម្មវិធីនៅស្រុកយើងគឺមានការមានបុណ្យអីចឹងតែរឿងដែលញាតិញោមប្រារព្ថថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃសំខាន់ណាស់សម្រាប់អ្នកមានគុណមានបាសកបុត្រព្រឿងគម្រប់ 97ឆ្នាំដឹងជាយើងទាំងអស់គ្នាបានដូចគាត់អត់ណោះញាតិញោមញាតិញោម nâng mình nghe thế nè nhiệt nhôm bụi này là dụ về nhé nhiệt nhôm đang tham mau vì ấy ban là dụ về nhé nhiệt nhôm tam Phật sát na Phật chiêm cha bỏ ông trung sùng đại tham bụi này là dụ về mau pí mình biệt biển sạt mình sầm lấp nu sạt nên cứ thà cả triệt na ná cứ miền là dụ về นั่นอายุเวงจังเวียสรายลือหายไปใจได้รีบจอมนั่งมีวันละเงียวกับใบนั่งตีดนั่งรอได้ทำไปเชียดนั่งโจลกระสายเตอร์ลืมวันพองลืออีพองกลายคลาสลือใกล้ลู่ตีดนั่งจังบันยังนะเหยียดโยมประมูล ស្មារតីនៅក្នុងការស្ដាប់លោកទេសនឹងទោះបីតិចក្តីច្រើនក្តីគឺថាអាចនឹងជាប្រយោជន៍នឹងអាចនឹងជាប្រយោជន៍សម្រាប់ការស្ដាប់របស់យើងពីព្រោះកលែងដែលពុទ្ធបរិស័ទជើញមកនេះក៏គិតថាអាចនឹងបានជាខ្លឹមសារក្នុងការពិចារណាថ្មើរឃើញបាសកកើតអាយុច្រើនអញ្ចឹងក៏ចេះតែគិតថាឯងនឹងបានប៉ុណ្ណាដែរទេ បានប្រហែលគាត់ទេនឹងដោយ
nâng đời xa bà chợ bàn ở phía đi xung bay tê à ha ca tự tu tiên hộp chọc ấy nâng có bộ bình đào chiệt kì mì hay ca rô nâu khao à ca sật thiết bài bù sơ tiếng sông tầm đòn nâng dương bị đám miền sân kia miền chùm băng riêng chua lấy bị chia chuẩn dương sạp chá ơn á xa mai nhôm bột xa mai khao nhôm bột ấy dương tha sân kia tây khnông. Tại là lớn vì ở hai sân kriêm tây khá nông, vì máu sân kriêm khá nông tây mà đòn. Dạ vì ở hai sân kriêm tây khá nông, vì sân kriêm khá nông tây. Bổ viên cập bè bè đông, bà mắt thơ mấy nâng, anh nâng cập bông tại sân kriêm à. Mên mên dẫn nhau mên em. Mên rư mên. Nâng tụ tu tiên là hai ấy ta mình phải giặt tế có nâng cua thân ạ. Nâng chân à lâu nâng sân kriêm khá nông tây. Tây khá nông nâng ruộng hay là khá nông tây để dân trao đọc rai. Chân bàn prê sà ma sàm bút và ông trung lực lãng thà ca đầy mình miên rốt cứ chìa liếp đọc đọc. Nâng ca mình miên rốt chìa liếp đọc đọc. À rốt chìa bà rà ma liếp hi. Nâng cứ ca mình miên rốt nâng chìa liếp đọc đọc. Nâng mơ nhiệt nhôm khá. Còn mình mến cầm sót tu rụp quật là hêm là hàm ấy thế. Lùi cả mẹ prạ trọp sập bát bó khát. Bởi tôi chỉ còn mình mến cầu quật. À ruột nâu dàng sru chứ mùi côn. Nâng côn cháu thu thi miền bàn. Miền à sầm môm ấy chẳng nâu nông công thần nê kia ấy sọp cổ bạc ca. Tại còn miền rốt. Nâng ở miền rốt nâu lơ cần tên. Mình ai đừng miên sở rây phiếp ấy đã thuộc bọn thuộc tiền ấy đốt nhiệt nhôm từng ốc nền ấy thế. Nên ta trọc xâm bát để côn gọt miên rư cục luôn gọt đừng miên tư chìa rõ bọc bà sao dùm mấy. Hay gọt nâng xâm bái chật rì rì dùm mấy thả ọt thế. Gần là mình miên ca xâm bái rì rì ấy nâng trọc đại gọt mạnh bàn bà nô thế. Chẳng dương đại ọt toàn miên bà nhà hà sau cục phiếp ấy ai mơ khơi lõ, ai lư lõ, ai đào ban này dễ ban, ai thôi cây ca nghe chui khăn nông rừng bòn ấy ban nâng cứ thà về chuyện rương đại dương sụp bãi chết nâng à vây đại dương mây nâng nâng đại dương mơ tàu niệm xem mình ai miên đội dương nâng kỳ miên tráp bên tay kỳ ai ọt mà giang đại đại dương miên hay kỳ ọt miên gần này. Mơ nè khla nâu sở mai bút tờ ca lấy chôn ca là miên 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 prạ miên cùm nô trọp sở bát chá ơn nâng tư chia sở thay chia cả hạp ở đây chia cả hạp bà ta này có bình thái vì mình miên miên sọc miên cọp ấy nà vì tư chia nè ọt miên sở thay ọt miên sở đây chia rạc là anh nâng có miên chá ơn chẳng đài rồi hôn bà đó là bà chá bán ở phía đi có khơi miên hô hai chẳng tiền. Nâng đôi nhiệt nhôm chơi màu đạp lục tê cái đây rưu có chơi tàu vật ngay sơ cái đây rưu có tàu tì nà nà đại miên bon miên cam vị thi ấy ấy nâng cứ tha đau miên sật thi mùi tiệt mình men miên lui cả tranh thay lan hay tàu bàn tê nâng việt nam miên trọp mà giang tiết không đuông chết không bè đuông bao giờ cứ tham miên sật thế thiện nàng chia à rây giờ trọp chia trọp đập sờ đại nẻ khác kia mình miên bên đây dương miên á dương miên tiền trọp hàng cáo miên tiền trọp hàng nồng hầu tư sầm bay tây dương mình miên trọp hàng cáo tây dương miên trọp hàng nồng cơn à cứ sật thiên đi anh để ai chia phải trái này sẽ cái đây sọc về mình men miên sẽ cái đây sọc để chia đi thế về ai bình to sẽ cái đây sọc nấu tứ chia cày cày tiền anh nên để chia riêng chạm bạch bẩm phật để dân trời ở miền cơn à nên thấy về ở miền ấy ti păng cày bị khôn ai gì thế ạt tạ ti pa ạt tạ sa rana cứ miền khôn ai chỉ ti păng miền khôn ai chỉ co nâng chỉ tì rửa lực nè na chỉ côn chỉ trao ấy đôi ngày nê ca thuộc bọn chùn ấy chẳng có chỉ kịch tuôn để tì bọc côn trao ấy chẳng hai có bần tay ở vây đây sống khăn mùi tiện nó cứ thà khuôn quạt nâng quạt ban sang sẽ đây lõ quạt ban ạ nà mô tình nì
còn là về tới chỉ cả thứ bón rồi bà cô nâng cứ thà thứ bón toàn khai phử thứ bón nâng toàn bọc đằng bọc khơi nâng ấy cầm áo miên rồi cam rồi câu chùm luôn toàn tên kia nông cam về thị bón nâng miên lại khá bón toàn xa rồng phong sắp được con chùa kia bọc rồi bà chặt nà nâng miên nâng khai mùi tiết nó mình miên khai dương tê khai khởi tam cả sai cho cơ nà đời con bòn nó ăn thật cái miên lui tra ơn nâng mình sâu chui càng nghe ấy tê bồn đầy sâu miên lui nâng quạt chui cùng lăng ấy cho lăng nâng có bồn rồi ủ rồi tòm tư thà bọn ấy khơi chùi ấy thế nâu khui ọt bởi dâu dây chân tớ có bọn nó khăn cơ nè bọn nó khăn thà anh thư ấy có xóm vô anh miền lùi bọn cái thà chân anh miền lùi thư ấy có xóm chân có mặt mà có ấy cho lần tớ có cá chỉ rương nè hay có phục nâng máu đặt tươn thạc cô na mấy cô lưu mật khăn mà lại ở nơi nông tia lưu côn bà cây cái này có chanh màu xua nâng ở hay có ngạt mà tu tới có chôn được nông vinh tới sắp tới ở chôn nông bắt côn nâng chập đầm tiền chua bà cây cái này là hốt đó ở nâng chanh màu mà đòn tiền tiền bật tiền ấy câu nó nói tiền bật tiền ấy cặp cho cặp lắng pa âu sập từ nâng sập từng âu nâng tiền rồi nè chẳng tới rôn để phơi bon phải chạy buôn chun âu nâng ọt bàn rơ tê nâng bàn to bon không mỏi âu tiền nâng ní vi chỉ rừ muối cu ơi sùng vê na giật nhôm đài phơi bon phải chạy buôn nó cứ ta thư âu số bài chật mến mến giật nhôm mến đấy nên người ta thử oi máy cứ oi máy rồi bài chật cứ đầm bay oi cọt nó chùm ra bị chuôn ao bị chuôn cọt về như ấy to từ nên người mình bên thư từ oi bị bài chật thì chẳng bây giờ ọt miên ai cái chan ọt miên chan tiệt thì mui ọt miên cá bằng rùm tì nong chỉ mui bong mui ôn ấy tế công toàn à thư ấy bọn nâng nên thư từ phục mình sẽ bài chật phục bị bài chật rồi hô đòn miên bành hà đó chỉ vật tự tiện nó cứ thập ạ từ gần này nấy cứ chỉ riêng xây thế mình bên nơi nông cam bị thị bon nơi phùm sầm rau dương đi thế gần này thám lỡ chỉ út ở ho thả rướng về thọp miên chẳng rướng bon nó người về bài tới chỉ miên bành hà đào y ca chua và cay khne rồi viên bon bon ấy chẳng tới thưa ở cổ xoa là dương thưa nó viên bên và bật tơ lọ đang ở chỉ bọt bị cha rồi nà thế chăng nơi khnông khlâm xa thua nâng thma krân tài bàn lực lai ngồi nhiệt nhôm bụt bò sát nâng bàn sắc xa tầng ọc khne gần đà nơi khnông bà bụt sát xa ní bà sà mà xàm bụt bà ông trung xùm đá anh bì bụt tập bù buôn bà ca bụt tập bù buôn bà ca cư khnông bà lấy thà chặt tà rau thầm mê vật thân tê a dụ văn náu sổ kháng bệ liang nè pleang là mồm bị liang màu ai đang nè chân ayu vạn nạ sục hạ đang po từng buôn bậc ca miền bị lệ cùng rộp buôn thằng chồng đang á cứ bệ sa ma sam put và ông trung sầm đai ai chum ra ơn chặt ta rau tham mê và than thì ai dụ văn nào sục hàng và liang nữa cứ tha ai chum ra ơn đào bậc quân ên na để miên pro cả đây cả rộp pro tị bát chum pua nà đang pleang nhận nhôm ai cười sạp bàn đấy nhận nhôm đang chân mình du thế nhận nhôm tần tí tiệt đây chọp à đang chân sôm ao nhiệt nhôm bàn đăng thà đầm bay ao ở dự vê ao